Nyob zoo rau lub sij hawm tshiab os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm no ces twb yuav tsaus ntuj lawm na, ces kuv tuaj saib lawv ntaus npoov ua si os. Es coj nej sawv daws nrog kuv saib lawv ntaus npoov ua si nawb. Nyob rau ntawm peb ces pheej muaj qhov nyuag chaw ntaus npoov no ces txhua txhua hnub lawv mus ua teb los yuav tsaus ntuj ces lawv pheej tuaj ntaus npoov ua si nawb. Ntawm no ces yog ib nyuag zes liaj, khawb los ua liaj thiab xwb os, tab sis mas peb ua tsis tau taus ces lawv coj ntaus npoov ua si nawb. Ces sij hawm no lawv tab tom ntaus npoov lom zem kawg nkaus thiab. Tsam no twb yuav tsaus ntuj lawm, twb yuav tsaus ntuj ces lawv tab tom tuaj ntaus npoov, sib tw ntaus lom zem kawg thiab. Txhua hnub lawv mus ua teb los ces yog tsis los nag ces lawv yeej tuaj ntaus npoov li no thiab na. Yog los nag no ces nplua nplua kawg nkaus li, tab sis mas tsis los nag ces lawv yeej tuaj ntaus thiab os. Cov ntawm no ces yog peb cov ntawm zos xwb os. Kuj muaj tej me yaus tuaj ntaus tub lub ua si thiab na. Ob tug no ces tab tom sib tw ntaus tub lub. Kuv hnov nej pheej hu ua tub lub no es qog nej xwb os, peb ces hu ua vej voog no na. Tus me ntawd nyob li xwb nws noj heev kawg thiab. Tus me ntawd ces nws noj heev heev tab sis mas yog hais tias nws tau swb nws tau dov ntev ntev no ces ib pliag nws npau taws thiab na, nws yeej txawj npau taws thiab. Tsam no ces nws yeej npau taws zog thiab lauj. Koj tsis yuav yuav nplawm los ces. Hnub no ces yog hnub 19 hli 3 ntawm peb Hmoob os. Hnub 19 yuav tsaus ntuj na, tsam no ces twb yog 6 moos lawm. Ces lawv tuaj ntaus npoov ces kuv tuaj saib lawv ntaus npoov ua si. Ces tsis muaj dab tsi yees ces lam muab yees yees li no rau nej saib me me xwb os. Tsam no twb yuav tsaus ntuj ces coj nej los saib li no xwb na. Kuv yuav mus tsev ua hauj lwm lawm thiab. Ces peb saib li no, lwm hmo kuv mam coj nej nrog kuv tuaj saib lawv ntaus dua, vim tias lawv ntaus npoov ntev ntev ces kuv thaij tsis txhij tsis txhua na, vim tias thaij tsis tau tag. Yog thaij tag nrho lawv ntaus tias ob peb xeeb kom muaj yeej muaj swb no ces ntshe nej yuav tsis muaj sij hawm los saib os. Ces kuv mus tsev lauj. Sib ntsib rau lub sij hawm tshiab tom ntej na. Cov me nyuam yaus no los tseem noj vog muaj siab kawg thiab. Es nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab tom ntej os.